Jrai New Free bơni abih bang met wa ayŏng ƀôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah tơlơi yơr gleh dua ayŏng adơi kơmơi. Kiăng tơlơi čun kơ bruă Yuan tơm tiap kơ ană ƀôn sang Đêga ta lĕ mơnuih ñu lĕ mơnuih pirat Yuan tơlơi pơhiăp Yuan ñu lĕ khủng bố. Yua anŭn tơlơi anai mơi kiăng ră ruai. Tơlơi tơña kơ tơlơi hră, lơ năm. Anai, ñu mrâo đăng đĭ, ñu pia anai thứ tư ngày mùng 6 tháng 3 năm 2024. Jing hrơi anai anai jing. Hrơi anai đôč. Tui ih ƀuh kơ tơlơi anai hiư̆m pă lĕ, ih răng lăng lĕ báo chí kơ ñu pơdah mơ̆ng trong nước, pơdah ngoài nước hiư̆m pă ih ƀuh tơlơi phiăn ñu tơm rơgăl mơ̆ hĕ. Ih răk tơlơi phiăn anai. Snăn tơlơi ƀuh ñu čih snei ayŏng amai adơi kâo răk tơlơi Yuan biă. Ñu čih Bộ Công an cảnh báo về hai tổ chức khủng bố kích động, bạo loạn. Hai tổ chức khủng bố nhóm hỗ trợ người Thượng và người Thượng vì công lý được thành lập nhằm kích động bạo loạn vũ trang, đối lập nhà nước riêng, đòi độc lập nhà nước riêng ở Tây Nguyên theo Bộ Công an. Tơlơi anai pơlu, čang đŏk lu. Tui si kâo anai. Lŏn pô, pô đòi độc lập đa djơ̆. Lah. Mă, lŏn ama pô, lŏn ala pô. Ñu pia pô khủng bố, ñu nao blah tơ, mơ̆ng thŭn 1975 tơ ƀu mơ̆ djơ̆ khủng bố ôh. Mơ̆ djơ̆ ñu pia anŭn, tàn sát tơ ôh. Anŭn. Ƀuh ñu lĕ anai tơ khủng bố. Anŭn ñu čih hĭ tŭ anai ñu mơ̆ sa boh dêh ô tô ñu rai. Tơ anai. Ayŏng amai adơi kâo mơdah anai sa boh dêh ô tô ñu rai. Sa boh đôč. Kâo čang rai čih, sang Lâo, sang Hơ̆, sang Tân ñu tơ ƀôn thuôt tơ̆n kâo čang lah. Sa rai čih yơh. Boh dêh anai čăm ñu jih. Yơh mơ̆ ayŏng amai adơi. Ñu jing lĕ tơm anŭn lĕ ƀơ̆ng lŏn ala. Ƀơ̆ng lŏn ala adơi, ƀuh mơ̆. Anŭn anai ñu kơ anai mơnuih ñu anai mă bruă mơsĕ tơ Tô Lâm kơ mơnuih rai tơ Thái Lan anai čang mă hlăm 17 čô. Wơ̆t Yuan đe, wơ̆t Yuan, wơ̆t đe mă čih yơh. Yua dah Tô Lâm ñu čang đĭ čơ̆k. Tơdah ñu mă adơi đăm ƀô̆ tơ ƀôn Việt Nam ñu mă mơ̆. Yua dah bruă ñu čang mă ñu čang thăng čơ̆k. Anŭn hrơi anai kâo blŭ hăng ayŏng adơi Yuan mơ̆. Blŭ mbĭt. Ayŏng adơi Yuan ngă YouTube mơ̆. Anŭn ñu lĕ anŭn ñu chuyên môn ñu anŭn čơmôn anŭn ñu nao wah kan yơh. Ñu pia Yuan pia cá lóc. Tơdah mơ̆ mơ̆ cá lóc, ñu anŭn găp rô phi, ñu mă rô phi kơt ñu ƀuh, ñu mă čih yơh. Anŭn mơ̆. Tơdah ñu rai ƀơi ñu čang mă tơ anai anŭn tin giả hay tin thật. Tơdah ñu rai truy kơt čang mă ta ƀu mơ̆ anŭn ñu ăt mă mơnuih ƀơi Việt Nam anai mơ̆. Ñu čang đĭ thăng čơ̆k. Anŭn anai hĭn ñu pia anŭn ñu čang brơi ñu pia, cạnh tranh čang thăng čơ̆k. Sĭ sĭ ñu mrâo, đăng đĭ anai ñu ngày 10, ngày mùng 6. Ngày 16 tháng, tháng 3 anai. Tháng 3 anai, anai, anai. Lúc, tầm anai, 13 giờ 11 phút. Bộ pháp luật. Săn čih čang tơ ƀuh anŭn, tơlơi anai anŭn ƀiă đôč, tơlơi ngă kâo čang brơi rai čih čang đơ khủng anŭn pia anŭn ƀôn Mơ Thuột tơ̆n pơ̆k prong sang prong công ty ñu rai čih. Nah sĕ si ih mŭt lĕ anŭn, tuyến 17 brơi ñu rút čih. Ñu kĭ, hră anŭn plĕ bom yơh. Anŭn kâo čang. Ok. Ƀiă đĕt đơi, đĕt đơi anai. Yua anŭn ayŏng adơi ƀuh leh abih bang anai ñu ƀu djơ̆ ih sa čô ih mŭt ôh hil leh. Wơ̆t ta lu ayŏng adơi ƀôn sang ta hil nač kơ tơlơi anai. Tui kâo ƀuh ră anai tui hăng ñu lĕ lĕ ñu sơkai Tô Lâm ñu brơi ra lĕ ƀing mơnuih lŏn čar Việt Nam, ƀing rơpul ñu mă bruă kiăng trŭn pơ Thái mơ̆ mơ̆ ñu kơ ƀuh. Tơdah mơ̆ng tui ñu ră ruai lĕ jing nước Thái lĕ arăng yap ñu ƀu hmâo luật pháp tah. Đối với ta lĕ, tui ta pô ră anai ta hmâo soh tơlơi phiăn ta Thái ôh, ta kăn soh tơlơi phiăn UN lĕ. Ta lĕ jing mơnuih đơ kơdŏp. Tơdah ñu kiăng mă ta lĕ kơnơ̆ng ñu tui ñu mă tui sơkai Thái Văn Lương anŭn. Sa, ñu tlĕ đôč. Tơdah ñu mă công khai tui ñu lĕ anŭn lĕ kơ hmâo 17 čô kiăng, mă ta 17 čô anŭn. Tơlơi anŭn ñu mơ hồ. Tơlơi anŭn lĕ ñu lăng mơ̆ng tơlơi phiăn anŭn lĕ. Jing, ƀing mơnuih ƀu hmâo hrăm hră gơ̆ mơ̆ ñu anŭn. Sa pia dua tơm pă năm săp ñu pia Yuan pia đeng čŏ yua khi đôč. Ñu ƀu huĭ ƀôn sang ta dih đôč. Anŭn yơh. Brơi ƀôn sang ta. Anŭn huĭ ta tơ anai đôč, brơi ta anŭn đĭ phép, YouTube. Dŏp hia krep anai, krep, run anai ih luôn ƀôn dăp ñu lĕ. Lo làm ăn anai ču em. Ñu lĕ brơi ta krep, ƀơ̆ng wa đăm blŭ ôh. Tơlơi ñu čang glăm mĭ tlĕ mă ta. Suă ƀun ƀin ta, djai ta mă lŏn ta tŭ. Krep. Anai tui ôh ayŏng amai adơi. Tơlơi anai anŭn ti čar Mi mrâo ur ngày mùng 1 tháng 3 mơ̆n tih anŭn. Tơnap anai lŏ ur mơ̆. Ur mơ̆. Lăng lă. Arăng krat lah anăk Đêga anai. Ñu tơ anai anŭn, ñu pia anŭn, đeng čŏ yua khi. Pơ ta čar Mi dih arăng srăng ủng hộ drei. Hao, hao, hao. Hao ủng hộ drei. Anŭn mơ̆ ayŏng adơi ta čar Mi mơ̆ čang ủng hộ huĭ lĕ tơlơi ih Yuan ngă anŭn soh yơh. Yua ôh. Phung anŭn, phung ñu nao đeng kơ anŏ kơna cộng sản đôč. Ƀing mă bruă Yuan kơ lŏn anŭn. Dŏ phung anŭn mơ̆, dŏ mă bruă Yuan anŭn. Čang wĭt kơ Việt Nam kơ. Đaŏ ñu lĕ, ñu lĕ ñu đaŏ, ñu lĕ. Đaŏ ƀơ̆ng kơ, ñu lĕ đaŏ mơ̆n đôč. Ƀiă thâo tơlơi đaŏ. Thâo tơlơi đaŏ anŭn chia sẻ bĕ. Dŏ pơ Mi dih anŭn, anŭn ngă mục sư anŭn, nah mrâo anai mă, kâo tŏm mă ngăn. Mă ngăn nhắn tin anŭn, tơlơi kơ kơña bla lăng đa mục sư. Đa ayŏng adơi tơ pơ Mi tơ anŭn nhắn tin lĕ si ngă tơlơi kơ anăp anai arăng dŏ bảo lãnh ñu pia anŭn, tư nhân anŭn. Mâo trả lời ôh, mơnê nhắn tin ƀĕ kơ rĕk, tăm nhắn tin yơh, mục sư mơsĕ. Mă kơ hrĕ prăk kơ piăng yơh. Mục sư kiăng, mục sư kơ chức vụ đôč, không có giá trị gì hết. Đĭ kơ, tơdah mục sư, đĭ kơ kăm pha kơ prăk, pơprăk ƀĕ lăng, kăm pha ƀu thâo phi pho ta, yang djơ̆ kơ yang asar djơ̆ kơ asar, ƀu kơ thâo. Anai hĭn ñu kơ ƀuh anŭn, Yuan, kơ mục sư Yuan ñu kăm pha. Lĕ mục sư đe ta ñu lĕ mơ̆, ƀing tơlơi đaŏ ñu lĕ. Ñu lĕ hlơi pô đaŏ srăng mâo tơlơi pơklaih. Hlơi pô mă bruă mâo tơlơi mưn. Anai ñu mă bruă hrơi mâo tơlơi mưn mơ̆ ih mĭn lăng. Sĭt hmâo. Ta ngă bruă kơ hmâo ih lĕ. Anŭn yơh kâo mrô lai tim anai kâo chia sẻ là Chúa sẽ trở lại. Ñu djơ̆ hlăm, kâo djơ̆ hlăm 2 Phi-e-rơ. Yuan lĕ, đe Yuan Phi-e-rơ ta lĕ Phi-trôh anŭn. Kơdrêč 3 lăm 9. Chúa không chậm trễ về lời hứa của Ngài như mọi người nghĩ đâu. Mà Chúa nhịn nhục, nhịn nhẫn để chúng ta được cứu. Mà trong đó ñu mâo hai vấn đề. Vấn đề thứ nhất ñu hrơi là ñu ban thưởng dựa vào Khải Huyền đoạn 22 câu 12. Thứ hai dựa vào hlăm Kôrintô, 2 Kôrintô kơdrêč 5 lăm 10 ñu lĕ si ngă. Jih jang anăp mơnuih drơi anŭn, dŏ tơ sưm tao phat kơđi tuh lĕ tơ bruă tơngă. Sĭt mơ̆, ih lŏ kơ Khua Yang Yêsu hrơi anŭn ñu brơi ñu lĕ lŏ leh. Ƀu thâo hrơi thâo mlan ôh. Anŭn yơh. Anŭn mơ̆ snăn mơ̆ anai. Tơlơi kơ ƀing ih duen ur dreo dih dih anŭn tơlơi ur dreo čang brơi drơi mă wĭt lŏn ala drơi. Sĕ si mrô anai Yuan đĭ anŭn hrơi ngày mùng 6 anai, tháng 3 anai. Lĕ drơi khủng bố, lĕ tổ chức vì công lý. Người thượng vì công lý. Ƀiă đơi đôč. Ñu ƀu kích động, tơdah ñu kích động djơ̆ mơ̆. Kơ yua dah lŏn pô. Kơ anŭn thả bom ñu djơ̆ mơ̆, tơdah lĕ. Pơnah anŭn ƀiă đôč anŭn. Ƀiă đôč anŭn. Khăt kơ kơi ñu. Tloh pơkhul ƀiă tŏ mơ̆. Dŏ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Brai pơ̆k, brai sang ñu čih tŏ mơ̆. Anŭn dua tlâo čô anŭn ngă boh tih anŭn ngă anŭn. Anai lĕ kơ ƀuh mơ̆ng anai pơanăp tơdah ñu kăng kăng tơ anai lĕ anai ñu ƀu hmâo tồn tại, ih ƀuh ñu plư hơnai. Ƀing ñu nao họp hội đồng, kơ ta ƀuh mơ̆ng Bảo an Liên Hợp Quốc ñu păt lĕ Phạm Minh Chính. Hơnai ñu pơtrŭn hơdră brơi kơ anih kơring Dak Lak lĕ ngă pơ sang. Pơprŏ mă, hma mă hmâo lŏn phi ƀơ̆ng ñu lĕ. Tui ñu ƀuăn. Khă ñu ngă pơ̆k ngă sang muộn rồi rồi. Anŭn yơh. Quá muộn rồi, ayŏng adơi. Ƀu čang. Anŭn, tơlơi anai, mơi čang ră lĕ, mơi čang tăm tăn kơ ayŏng adơi, adơi Dak Lak đơ phung djŏ lăm sang ñu pia anŭn, ñu pia ñu kra sang, sĭt ñu pia sang, 134. 134, 135 anai. Ñu kra sang anai, ñu pia mă ai sang. Ih anŭn dŏ tŏ, ih anŭn tŏ, ƀu đang ôh prăk lŏn ia drơi. Ƀu sĭt drơi. Laih anŭn, či drơi, ƀu lŏk, lŏn ñu pia anŭn khu Đắk Nông, Đắk Mil anŭn lŏn drơi mă ai. Mă prăk drơi ai. Ƀu đang ôh. Mâo tơlơi ur dreo, mâo tơlơi blah, mâo blah mơ̆ng dih anŭn, mâo lĕ ngă pơ̆k sang, ta ƀu mâo lĕ ngă. Ƀu mâo ôh. Mâo anai. Ƀu ñu čŏk sang kơ anai yơh. Ih gao leh. Tui si trŭm hră Ơi Adai ñu lĕ anŭn. Trước khi Chúa trở lại, thì ăn năn tui. Anai trong khi Chúa trở lại rồi. Yơh. Ơi Adai trŭn hĭ nao leh. Mông arăng tŏh pơphao kơtuang leh, mông arăng nao ur dreo leh, mông arăng ngă hrăm ar leh, mông ih duen ñu čang čai ngê leh, brơi ưm tơ ngê leh, mâo mâo lŏ. Khă ngă pơ̆k sang ƀôn 34, 35, 37 tŏ, mâo mâo tŏ. 30 tŏ mơ̆. 30 tŏ, mâo brơi. Tơ tơnap anai song anŭn, kơtang anŭn, ñu ngă dơ̆ng, ñu ngă dơ̆ng. Kâo dŏ jĕ tŏ kơ ană mơ̆n, tơdah brơi kâo ngă wĭt, kâo ngă wĭt mơ̆n, tơdah kâo mâo ai tê, wĭt mâo ai tê anai, ayŏng adơi. Kâo dah kâo klĕ, dah ñu arăng brơi kâo klĕ, kâo klĕ anŭn lĕ kâo. Klĕ anŭn pơnah ñu yơh Yuan. Yuan anŭn, ayŏng adơi. Tơlơi ƀôn sang ta đăm ôh. Ih ƀuh ñu ngă pơ̆k ngă sang anŭn hơ̆k yơh. Cộng sản tốt lắm, xây nhà, xây cửa. Cảm ơn Đảng, cảm ơn nhà nước, kơt prăk mơ̆ng Mi, mơ̆ng nước ngoài lĕ brơi lah. Prăk sĭ lŏn ta lah, sĭ pơtâo ta yơh, sĭ meh ta lah. Mrô anai msĕ si Võ Văn Thưởng nao 2023 mơ̆ng anŭn nao tơ anŏ, mă ngôn Oria anŭn, xây dựng anŭn, anŭn mơ̆ anai. Anŭn yơh, tơlơi pơtă ƀuh hơdră kơ ta ñu ngă anŭn lĕ ñu plư ƀing mơnuih pai ruă kơ, ñu plư phung hơđeh, rơpa mơhao ƀơ̆ng ƀañ kơ. Či mơnuih ƀing thun khua thun tha anai tih tui hơtan ta hmư̆ ñu mơ̆ hă. Ta ayŏng adơi ta hmư̆ ñu, ta hmư̆ ñu ôh, ayŏng adơi ta lu dŏ Việt Nam dih, ta hmư̆ ñu ôh. Anai lòng tin mất người dân leh anai. Leh, mất đảng leh, mất tin tưởng đảng leh. Ayŏng adơi mơ̆ săp ih duen mơ̆. Ih duen anŭn ñu ngă anŭn, djŏ ngă kơ ñu ôh, ñu ngă anŭn kơ čang ƀôn sang brơi mâo tơlơi ngê. Čang ƀôn sang mâo tơlơi kơtlưn hĭn, djŏ mơ̆ boh sang anŭn ôh. Djŏ mâo sang 34 35 anŭn ôh. Kơtlưn hĭn lŏ. Nah, tơlơi ih duen ñu lĕ, đa blŭ Việt Nam kơ ñu lĕ. Hlơi pô thâo wah, anŭn wah, hlơi pô thâo rơsĭ, rơsĭ, hlơi pô thâo rơm nia, rơm nia, rơtê, tự do, tê mâo lŏn čar tê. Anŭn ngă, anŭn ngă hlŭn ñu. Lăm bruă Ơi Adai ñu lĕ leh. Ih dŏ tơgŭ arăng ih jing hlŭn, ih dŏ ngŏ arăng kơ ih jing pô kĕ krê. Tê mâo čang dŏ tơgŭ ñu lŏ ôh anai hĭn. Hrăp leh. Hrăp leh sa, ƀing dua leh, amĭ ama phun dôm, mĭt wa phun dôm, ka ƀu thâo ôh, biă anŭn ñu pia công nghệ hóa, hiện đại hóa ôh, ka hyu ôh, ka mâo internet ôh, anai mâo internet leh. Drei đăm dôk tơ gŭ ñu ôh. Drei dôk tơ dlông, lăn ala drei. Yơh lah. Ayŏng amai adei. Msĕ anŭn ayŏng adei ah, plei pla ih hmư̆ laih dua ayŏng adei kơmơi tơlơi tlaih čun kơ bruă tơlơi Yuan anai lĕ ta anăm lĕ luh tơ ñu tŏ mơ̆ng anăp. Laih dơ̆ng brơi ta thâo krăn ta pô, lŏn čar ta pô, kiă kriê ta pô yơh ta čang. Ƀu djơ̆ riêng kơ kơmơi pô ôh, lu wơ̆t pơngiao wơ̆t ayŏng adei ƀôn sang pơlăm kơ kaĭ mơ̆n. Ră anai brơi ta mơdưh pran jua anăm tơpĭt tah. Yơh lah. Anŭn mông anai kơmơi bơni kơ abih bang ƀôn sang ih sem lăng, dua ayŏng adei kơmơi tlaih čun. Hơ̆k mơak ih sem lăng mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng tơlơi pơhing brâo. Grăp hrơi mông, mơi mơđung, mơi hmâo pơdơi hrơi mông ôh pơdah đĭ tơlơi anai. Bơni ƀôn sang khăp ih.